Саран ошонь кевейксэце номер гимназиянь тонавтницятне Лиана Сикаева ды Диана Сновальникова минек съёмочной группанть марто вастовсть покш мельспаросо. Тейтернетне тонавтнить ушодкс класстнэсэ. Тень лангс апак вано парсте чарькодить изнямо чинть смустензэ ды домкачинзэ. Тиринь татаронь кельсэ сынь ёвтнить сыре покштяст ланга. Дианань ине войнасонть ятонть марто тюрсть колмо сыре покштянзо ды ансяк кавтотне велявтсть кудов. Мин берегезне дә тәбрик итәм Җиңү көне белән. Бу бәйрәм булып санала иң мөһим. Бу Киселев Василий Алексеевич, Сновальников Аркадий Григорьевич һәм Максутов Калимулла Юсифович. Ул сугыш иде иң канкойгыч кешелек тарихында. Василий Алексеевич һәм Калимулла Юсифович кайтты сугыштан соң, ә Аркадий Григорьевич югалды хәбәрсез Курск сугышында 1943 года. Мин бик горурланам алар өчен. Военной службав Лиана Сикаевань сыре покштязо понгсь Ине Отечественной войнань ушодомадо икеле. Курсантось, танкистэсь войнань васенце читнестэ тюрсь ятонть каршо. Пансь ятонть Ленинград ошонть эйстэ. Колмоксть стакасто ранязель. Мин сезге фронтовик бабам Сикаев Нәим Абдуллович турында сөйләргә телим. Ул бөтен Ватан сугышын танкист булып уза. Ленинград тирәсендә сугышканда блокадага эләгә. Ике ел авыр условиядә Ленинградны ул яклаган. Илебездә тынычлык булсын өчен үзен жәлләмичә сугышкан. Өч тапкыр авыр ранец этелә. Фашистларны ул Берлинга хәтле куа бара. Мин Нәим бабам беләм, горжусь, ул чын герой. Панжиковонь вейксэце чистэ Дианань ды Лианань кудораськетне коень коряс свал парадсо. Тейтернетне, кода и весе масторонок эрицятне, аштить покш каштанчисэ масторонок ванстыцятнень ине подвигест коряс. Подвигесь, кона макссь масторонок туртов олячисэ ды ояксчисэ эрямо. Ольга Чернова, Евгений Напалков, Мордовиянь кулят.